Handa ka na bang matutong magbasa? Tara, sabay-sabay nating bigkasin ang ka, ke, ki, ko, ku. 1, 2, 3. Ka, ke, ki, ko, ku. Ka, ke, ki, ko, ku. Ka, ke, ki, ko, ku. Ngayon naman, isa-isahin natin silang bigkasin. Ka, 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 ke, ki, ko, ku. Muli, bigkasin natin ng mabilis. Ka, ke, ki, ko, ku. Ka, ke, ki, ko, ku. Hanggang sa uulitin. Paalam!